Da ni yma heddiw i ddathlu gwaith a gyrfa yr athro Emeritus Colin Williams. Mae'r mwyafrif yn yr ystafell wedi cydweithio hefo Colin dros y blynyddoedd ac yn sicr, os ydych chi'n gweithio yn y maes cynllunio ieithyddol, byddwch wedi dod ar draws ei waith. Mae'n siaradwr cyntaf, Dr Dylan Foster Evans, yn bennaeth Ysgol y Gymraeg yma ym Mhrifysgol Caerdydd ers 2017. Mae gan Dylan ddiddordeb arbennig yn y berthynas rhwng barddoniaeth, hunaniaeth, diwylliant materol a'r amgylchedd. Mae ganddo ddiddordeb hefyd yn y rôl y Gymraeg yn y system addysg yng Nghymru a'r gwahanol fathau o Gymraeg a ddefnyddir yn y Gymru gyfoes. Dylan, gai felly dy wahodd i'r llwyfan i agor y gynhadledd. Diolch. Diolch yn fawr, Bethan, a bore da i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi, wel, nid efallai Ysgol y Gymraeg, fyddwch chi wedi sylweddoli falle wrth gerdded ar y corridor hirfaeth a ffasio ystafelloedd gyda enwa diddorol iawn, nad dyma ydy cartre Ysgol y Gymraeg, ond yn sicr i Brifysgol Caerdydd a heddiw yma fan hyn ydy cartref ysbrydol Ysgol y Gymraeg gyda Colin fan hyn yn bennaf ar yr aelwyd. Felly, croeso mawr i chi gyd yn enwedig i'r athro Emeritus Colin Williams a'r teulu a chyfeillion a phawb sydd wedi dod yma. Da ni'n falch iawn i allu croesawu chi yma heddiw yma. A diolch yn arbennig i'r rheini ohonych chi sydd wedi teithio bell i fod yma. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn a dwi'n gwybod bydd Colin yn gwerthfawrogi hynny. A mae hynny'n fesur wrth gwrs. O ddylanwad Colin a hefyd i allu gynnal cyfeillgarwch dros sawl cyfandir. Mae'n ystrydeb, wrth gwrs, i agor cynhadledd gyda'r geiriau mae'n fraint cael bod yma. Ond heddiw mae'r geiriau hynny yn gwbl ystyrlon i mi ar lefel broffesiynol ond ar lefel bersonol hefyd. Yn wir, mae'n fwy o fraint nag y gallaf fi gyfleu, dwi'n credu, mewn ychydig funudau i gael bod yma heddiw i anrhydeddu'r athro Emeritus Colin Williams, cydweithiwr cyfaill a rhywun yma gen i a phawb sydd yma heddiw yma, dwi'n gwybod, edmygedd mawr ohono. Felly mae'n ddwrnod i longyfarch Colin, a gael longyfarch yn arbennig hefyd ar ei benodiad diweddaraf yn athro Emeritus yn Ysgol y Gymraeg. Mae Colin wedi bod yn athro eranrhydedd ac yn cyn hynny yn athro ymchwil, felly mae'r hat-trick yn gyflawn rwan ar trydydd penodiad, ac mae Colin dal i fod yn gefnogwr ac yn weithgar tu hwnt i ni yma yn Ysgol y Gymraeg. Ystodeb arall yw'r dywediad bod yr argraff cyntaf yn para. Mae'r argraff cyntaf yn para. A'r tro cyntaf i Colin wneud argraff arna fi, ymhell cyn i fi gwrdd ag o, dwi'n meddwl bod fi wedi sôn am hyn wrtho fo, oedd mewn llyfrgell yn un o Brifysgolion Lloegr yn ôl ar ddechrau'r 1990au rhywdro. Mae'n siŵr o'n i wrthi'n sgwennu traethawd ar ryw bwnc neu gilydd ac yn ffeindio ffordd o sgoi y pwnc dan sylw ac yn agor cyfnodolyn ac yn sylwi ar rhywbeth arall oedd yn mynd am ryd. A'r cyfnodolyn yna gyhoeddwyd nôl yn 1985 gan Mr Colin H. Williams, erthygl yn trafodion anrhydeddus Gymdeithas y Cymrodorion. Mae teitl yr erthygl wedi aros gyda mi, a dyma'r teitl Public Gain and Private Grief, the Ambiguous Nature of Contemporary Welsh. Chofiwch, ar y pryd roeddwn i'n fyfyriwr israddedig mewn Prifysgol yn Lloegr yn mwynhau byd newydd a hefyd mae'n siŵr tipyn o hiraeth am Gymru. Ac wnaeth y teitl yna ar erthygl gyfan wir gryn argraff arna i. Public Gain and Private Grief. A dyna grynhoi mewn 5 gair, dwi'n meddwl, allu digymar Colin i ddeall grym ystrwythurol a grym ydynol gyda'i gilydd yng nghyd-destun dyfodol ein hiaith. O'n i'n cofio mae'r erthygl yna, ddoth yr erthygl yna yn ôl i'r cof yn drawiadol iawn
yn ddiweddar, rhyw 30 yn ddiweddarach, wrth ddarllen y gerdd hyfryd a heriol gan yr athro Emyr Lewis, cerdd o'r enw Anadl Enwau, ymddangosodd yn Festschrift Colin yn 2022. A mae'r gerdd yn dal yr un ysbryd yn union, dwi'n credu, ac os cael, na i ddyfynu ychydig o ddechrau'r gerdd honno, bydd nifer ohonoch chi'n gyfarwydd â hi. Beth yw iaith? Peirianwaith rhad anynol dieneiniad. Enaid, nid oes dim yno ond gwynt a thamaid o go, a cheg yn agor a chau, yn dymestl sain a stimiau. Hyn yw iaith, gobaith a gwau, chwerwedd a phlant yn chwarae, ein cof hir a'n cyfeiriad ymlaen. A ffrind bod yna neb wedi dangos y cyfeiriad ymlaen yn un fwy na Colin, da ni yma yn cynrychioli amrywiaeth o gyrff, ond fydda llawer iawn ohono ni ddim yma yn cynrychioli'r cyrff yna, dwi'n siŵr, heb Colin, a fydda ni'n sicr ddim yn cynrychioli nhw yn y ffordd da ni'n gwneud hynny. Nid lleiaf, wrth gwrs, Cymraeg 2050, gwaith y Llywodraeth ar bolisi iaith ar gyfer y flwyddyn 2050, gobryn y byddo hwnnw yn bodoli yn ei ffurf presennol heb Colin. Ond ar ôl gweld ei enw, yn ôl yn 1985, flynyddoedd yn ddiweddarach, fe ddos i Gaerdydd a dod yn gydweithiwr i Colin a gallu cysylltu Colin y dyn gyda awdur yr erthygl yna. Roedd Colin wedi benodi ychydig flynyddoedd cyn hynny, rhyw 10 mlynedd ar 20 yn ôl rwan, yn te Colin, mae amser yn hedfan. A hynny yn dilyn gweledigaeth ysbrydoledig yr athro Glyn Jones, yma dda gyda i weld yr athro Glyn Jones yma heddiw yma, croeso mawr i chi Glyn. Oedd yr athro Glyn Jones wedi mynd ati i wreiddio, dwi'n meddwl, gwyddor polisi a chynllunio iaith yn adran y Gymraeg, fel rhan o ddisgybliaeth y Gymraeg. A thrwy hynny, dynnu sawl llunyn ynghyd, yn ddeallusol ac yn ymarferol, a craidd y weledigaeth yna mewn gwirionedd oedd penodi Colin, ac ers hynny mae'r maes yna wedi ffynnu yma yng Nghaerdydd ac mewn mannau eraill. Ond o'r cychwyn cyntaf, fe ddaeth yn amlwg i fi fel Colin yn unigryw mewn sawl ffordd. Yn gyntaf, Colin oedd yr unig aelod o'r staff yn adran y Gymraeg oedd a gwely soffa yn ei swyddfa. Nes i sylwi ar hynny'n syth. Rwy'n prysuro i ychwanegu na weles i erioed neb ac yn sicr nid Colin ei hun yn cysgu ar y soffa hwnnw. Fydd nifer ohonoch chi'n cofio, dwi'n siŵr, yr soffa bed neu'r ffwton hwnnw. Dwi ddim yn siŵr Colin lle mai erbyn hyn, falle gawn ni wybod hynny nes ymlaen. Doedd neb yn cysgu ar y gwely soffa hwnnw, ond roedd o'n glwydfan gyffyrddus. Ond nid yn rhy gyffyrddus chwaith i fyfyrwyr o raddedig ac ambell ddarlithydd dibrofiad ar dro i gael dod ynghyd i gael trin a thrafod polisi a chynllunio iaith a bob math o faterion eraill, mae rhaid i fi ddweud, gyda'r gŵr ei hun. Ac mae'r gwely soffa hwnnw yn un o'n nifer diben draw o leoliadau ledled y byd sydd wedi cynnig llwyfan i Colin arwain ar loesi ac ysbrydoli yn ei faes arbenigol. A pan ddechreuais i yn adran y Gymraeg yma, fel oedd i ar y pryd, dwi'n cofio'r athro Siona Davies sydd yma heddiw yma hefyd, yn cyfeirio dros ysgwydd, os dwi'n cofio'n iawn, at gyfraniad Colin i agweddau ieithyddol ar gytundeb Gwener y Groglith yng Ngogledd Iwerddon oedd newydd ddigwydd ar y pryd. A dyma fi meddwl yn dawel bach, mae'r bar yn reit uchel o ran cyfraniad cyhoeddus yn yr adran yma. Ond oedd Colin ac mae Colin wastad yn gyfuniad o'r diymhongar, dwi'n meddwl, a hefyd, ond diymhongar, ond nid mewn ffordd sydd yn dibrisio neu'n lleihau pwysigrwydd i faes. A mae hynny'n beth pwysig iawn, dwi'n meddwl. Hoff ymadrodd Colin, dwi'n credu, neu o leiaf y catchphrase fel petai sy'n cael ei gysylltu ag o, dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod Colin, ydy'r ymadrodd so what. Am ddarn o ymchwil, ddarn o waith, neu beth bynnag so what. Rwan, nid mewn ffordd ffrosgar, nid mewn ffordd, mae fy maes i'n bwysicach na'ch maes chi. Nid dweud wrtho i fel canol oesolwr, so what, be ddigwyddodd yn 1346. Nid dyna o gwbl. Ond yn hytrach, i gyngor cyson i ymchwilwyr a chydweithwyr, oedd, gwnewch yn siŵr bod eich gwaith
o'r safon uchaf y gall fod, a hefyd i fod yn cael yr effaith fwyaf y gall ym mha ffordd bynnag. Beth bynnag ydy'r maes, dyna dwi'n meddwl oedd yr neges oeddwn ni'n cael yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol drwy arweiniad Colin. Ac wrth ystyried cyfraniad anhepgor Colin, go bryn fod cwestiwn haws i'w ateb na so what. Ac mae pawb yma yn gwybod o leiaf cystal ar fi ac llawer iawn y well na fi wrth gwrs be di'r ateb i'r cwestiwn na so what yng nghyd-destun gwaith Colin. Felly dyna air bach byr personol efallai anodd iawn crynhoi sawl degawd o gydweithio ac adnabod rhywun ydych chi'n edmygu gymaint, ond dwi'n hyderus y bydd y diwrnod yma yn cyfleu hynny i'r dim i ni gyd. Felly, unwaith eto, croeso chi gyd ymlaen o'r diwrnod a diolch eto i Colin am fod yn gydweithiwr yn gyfaill ac yn gefn mewn pob math o ffyrdd. Diolch yn fawr iawn.